ndi secret booth, malo amene umadula chinsinsi chako opanda kuona nkhope. Aliyense ali ndi nkhani yachinsinsi yoti imamulemera ndipo amafuna atayiyankhula, komanso amachita mantha. Funso nkumati amachita mantha chifukwa chani? Ambiri amachita mantha kuti anthu awaona nkhope, ayaluka komanso anyozeka. Nchifukwa wabwera secret booth, malo oti aliyense atha kugawa chinsinsi chake kwa dziko, kwa wanthu, kwa achibale opanda kuonedwa nkhope. Lero ku secret booth kwabwera bambo wina amene akuti anagona ku Chibwenzi pansi pa bedi kwa masiku atatu. Kodi iyeyu zidatani kuti mpaka apezeke nyumba yeni ndi kugona pansi pa bedi kwa masiku atatu? Alright, tokoze kwambiri anzathu amikozi chifukwa choyambisa program imene mukuitcha kuti secret booth. So ine mutsiku la lero dzina langa sindizitchula monga mmene muna anthu mukuoneramu ndili muno ncholinga choti anthu musandione komanso musandidziwe. Ndi nkhani yanga yomwe inandichitikira kufika na tsiku la lero ndi makhala osausika mu mtima. Munthu ne ndapanga zibwenzi zochuluka kwambiri, komano pa zibwenzi zonse zomwe ndapanga sinakumanepo ndi chibwenzi cha serious, chibwenzi choti nkumandikonda nenso ndikumamva kuti apapa ndikukondedwa. Zibwenzi zonse zomwe ndakhala ndikumana nazo zijazo zimangofuna zingondidyera, ndizingozipasa ndrama, basi neyo ndoti zisamandiyendere. Komano nachita mwayi ndikona lomwe amake nankhidwa mapemphero anga chifukwa ndakhala ndikupemphera ndithu kuti Ambuye chonde ndifuna ndipase mkazi kuti ineyo ndizimvana naye. Nachita mwayi chifukwa ndakumana ndi mzimayi wina amene napanga naye chibwenzi. Mzimayi ameneyu kukondana ndiye kunalipo, kukondana ndiye tinene kuti kulipo, komano vuto ndilo kuti mzimayiyu anali wapa banja. Anthufe takhala tikucheza ndithu kumalumikizana kumakumana malo awiri atatu obisika. Mukudziwa kale munthu apabanja nzovuta kuti uzikati umangoyenda naye papera paliponse. Zinafika point yokuti mpaka nina amasuka kumakafika kwawo. Ndikafika kwawo ndimakhala ngati mzibambo wa nyumbamo ndineyo chifukwa amuna ake mkazi amene napanga naye chibwenziyo amapita kuntchito. Tsiku lilonse akapita kuntchito ndoti ubwera ndi madzulo, ndiye ndimati ndikapita mamawa amandiyimbe afundo apa wanyamuka zibwera basi ndoti ndipite kunyumba kwawo kuja. Ndio ndimakhala nyumba ija ndiyanga basi kugona kuonera zoonera remote makhala manja manga ndithu ngati muno wake wa nyumba ija. Zimakumeza kazuyitika kwa nthawi itali ndithu ndikafika kumene kuja kukhala basi ndoti bambo chati madzulo apa kubwera basi ndinyamuke ndidzipita choncho. Koma tsiku lina pali mawu ajama lina kuti la 40 limakwana, ndipo mwina ndikonolo la 40 linandikwaniraji chifukwa chokuti inafika nthawi tsopano yokuti ndapita ku nyumba kwa amene kwa mayiyu. Ndafika wanduza kuti achokapo tu nditikakumana ndithu timahagana ndithu muno bwino kuhagana kudziya zokuti ndilidwadi apapa ndi ineyo ndafikapo. Ende ndinafika tsiku limenelo ndikuti amuna kwali kuti fandika kufika fusanga loyambirira limakhala limenelo. Amuna kwali kuti nyamuka ayi apita basi itamuno bobo pandoti khale pa bedi basi mbali naye zachikondi zikutheka, mbali naye ndikuti tikumvana zozitatu zathu zija basi. Mukudziwa kale anthu mukakhala pa chikondi zomwe zimachitika. Tsiku limenelo anapezeka kuti bambo uja atapita kuntchito kwawo ali amamva nthupi samamva bwino. Iye anabwerera kuti kunyumba kwake ende tili kuchipinda mkazi uja anamva galimoto ngati pa gate ali kuti ikubwera. Kazi anasuzuma pa window kuti amuna anga akubwera. Ine iwe meso manduzo amuna akapita kuntchito nanga lero akubwera bwanja. Amuna akapita kuntchito amabwera madzulo alizatheka banja kuti abwere muchedwa. Kuti ndi plan imene mwakonza kuti umafuna kuti muna andigwira amuna ako kuti ayi izizi kutero ko ine ndikudabwa za kabanja nditi pange banja. Kuyangana pa window kuti mwana makiti pange ditulukire pa window osapezeka. Kuyangana kuti mwana ngalo muna muji washing basket palibenso. Nditani mamwayi taya mavuto nzeru zimapezeka. Nalo pansi pa bedi ntalo pansi pa bedi mzibambo janabwera nakuti akazanga ndabwera inzonse zomwe amakambira pa bedi paja ndimamva ndabwera pamene ndabweramo sindikupeza bwino thupi ndi ndakuona ntchito ndani sindipitiriza. Basi nkazi okay chabwino ndakulandirani basi ukhala pa bedi iwo ndi akazi awo amene sanali mkazi wangayo kumacheza amene paja ine ndili pansi pa bedi. Mawa lake nene ndimati ndoti mama mawa kaja atani anyamuka zipita kuntchito inenso ndoti ndinyamuka ndizani ndizipita ku nyumba. Kena ukanapi zoti mali chala kwacha mkazi uja kwakonzekera amunawo zinthu zokuti akapatse makamaka zinthu zoti adya azipita kuntchito. Kena kwa mamuna uja kuti lero sindinazwike bwino ntchito sindani sindipita.
ine ndili pasi pa bedi nati ndaona nisoni ndimuna ngati akanyamuka papa akamapita ndoti ine ndipeza kantendere kuti mwamake ndinyamuke ndizipita kuti sapitaso kusonzero lonse akalaso ali pa bedipa ndituluka bwanji mkazi izona sangapise njira kuti wakwanyengera amuna ake wakuti teni tipite kuchipatala maganizo amene neyo dankakhala naye mumtima mwangamo ati mwina akapita ndingolemba kapepa ndingomponyera mkazi ifa mkazi ndi amadusadusa ndithu akatere mkazi mwina asuzumire andipase masaini ngati ka flying kiss munguziwa akalika ine ndili pasi pa bedi pache ndati mamini sawo zazo zomwe ndikuganiza mutu mwangamo eti kenako tsiku lijalata ndili pasi pa bedi pache nditsoka ndilivuto nawo kuti mkaziyo makamamwa mamunayo zimavuta ano kuti atuluke kuchipinda kuja apa nkhala kuchipinda konko moti apita mwina ku sitting room kumene ndipeze kantendere kuti mwina mwake mukuziwa kale munthu umumayenera upeze kantendere mkazi uja kuti zokudya ndipase pasi paja zimavuta inde zokudya amandipatsa koma abe zimavutirabe basi andiponyeka mbali basi ine ndipeze kuti bandije kumene kuja ndatopa kumene kuja mukuziwa kale munthu akakusuka bedi ndoti ndangona mbali imodzi basi iyo aja kumapanga za chikondi za bedi paja ine ndili pasi pa bedi paja ine komazo izi kuyambaso kusilya koma nangandirani mkazi siwanga tsiku la imene losatira lata lonse ndili pasi pa bedi pompacha tsiku linalo ndati papa ndi kuti apapa mwina mamuna uja athu akauti apapa apeza bwino ndi pamene sakuzuka mamawa akuti lero ndi bola sozolo lija ine mayi ine amene wandiona kapena zokhala bwanji ndingotuluka koma ndikatuluka mkazi ini musiya mavuto otani komanso nanga ineyo akandigwira sizisabwinoto apa tsiku lachiwiri linatha tsiku lachitatu sopano sinzoti ndagona kumenya kujako masiku atatu pasi pabiri paja masiku atatu tsiku lachitatu sopano pamene noyi silanangene ndi munthu ayiwo aja ali pa bedi nditere ine sindine ndi munthu ndasisa mpweya pasi pabedi paja ndasisa mpweya mkazi uja kuti mamuna uja kuti ndikumva ngati pave kati wina wake kangula sisa mpweya ndiweyo mkazi yakuti asineyo nenso mkazi kula wake moti avomere kuti ndiyeyo akanaso kuti sineyo chisachi nyumba mwalimu anthu awiri so pamalo poti pa anthu awiri pakuveka kafungo kakuti munthu watsisa mpweya wina wakana wina sawakana ndikuti makhala kunepo ndi mpweya kuchokera kutiko keda mwezi pamoja kuti yayi kafunga kakasuliso kapena kuti munagale moto kudusa suye panja apa koma ndi munomo ndithu kaita kumveka ndithu kasaundi kuti kamene kakatani kamveka nyumba muno sisi bambo jana ndi mmene adzuka pabedi pacha kuyamba kuyang'anayang'ana mkazi yamwenso wayambira yayi inu panje papa mafungo amaveka mfungo osiyana inu zona mukakali busy kumayang'anayang'ana ifoti mwamva kafungo kuti una kwatsisa mpweya ndi ineyo tasisa mpweya kuti yayi panja wakana ali kuti siwe ndo chilipo si basi kuyamba kuyang'anayang'ana kugudubuza kutani tsoka likalimba maso ake pasi pa bedi sopano chikatere ine mangu kuti akunditulusa kundikoka ata ndikoka nzimayi uja ndi kunali kulira atu inu takhululukani inu takhululukani tamusiyeni munthu chali zaidi kamepa aja zibambo chakundigwiragwira kuti andimenye kuna kwakutsakasaka ati mpeni andibaye anali pakwaona ngati nakatali singapangeso matukutuku ena ali onseso ndi njala nangovomeza basi ayitika itani tichitike pemphero langa inalo kuti chonde mpeni wasakupeze fana akapeza mpeniyo anakandirasa munthiti ndikuti bweziso ndikuti panopa sinakabweranso kunoko ndikumayankhula iyayi mamwayi ndapeza mpata othawa nathawa ndithu ndikunali kutamanga kuja kuti ngati mwina player waona mpira wakuti man to man afuna akachinye kutsogoloko ndikunali kuthamangatu baba tunde wacho wakuti ndapezeka kuti foni yanga ndaisiya konkuja sinzoti mbuyo muso kazinatha bwanji kufika na tsiku lalilolo foni yanga ili konko kufika na tsiku lalilolo mkaziyo mpaka na panopa sinakumanipo naye mkaziyo sindimayankhula naye nawo ndimafuna ndipemphe ngati mutakhala mukunimva chemwali zina la mkazi yonse muna lindivuta kuti nditchule koma muna mukuonera nawo programu iyi panopa muna mukumva mawu amwadziwa kuti nkhani yake ndi yanga ija iyi chonde tapeza njira yakuti foni yanga chabwino mungondipatsa pamene ndili pano ndikuvutika ndilibe foni ina iliyonse ndilibe kena iliyonse macontacts anga ambiri anasalira mu foniyo chonde pempho langa aso mwene ngapemphe malangizo anga amene ngapemphe kwa anzathu amene timakonda kupanga zibwenzi chonde tipange zibwenzi koma tisapange zibwenzi ndi anthu apabanja watende apatse ulemu wawo mwamuna wamwini silimankulira mtima zomwe zinachitiya ine apapa zinakhala kuti mwina mwake mkulu uyuyu mwina mphamvu zake zinalipodi ndithu so mwina somwe ayifoti amadwala koma anakhala kuti ndimene analili anakatha kundipanga ina chilichonse anakatha kundimanga zingwe anakatha kundibaya anakatha kundimenya nkhope yanga ndoti nakatupa osakhala masewera koma fika tsiku lalero ineyo patopa ndili bwinobwino inde ngakhale ndikumasausika mu mtima ndikhumbo langa ndimafunitsitsa mtaza kumana nayenso mkaziyo osati kumana naye kuti zachibwenziso izozo ndasiya basi sindingapangenso koma anzathu amene mumapanga zibwenzi ndi anthu apabanja siyani
anzathu amene muli ndi kamtima kacho kuti muzanu ali pabanja ino mafuna muna kumanzemberera pamuna ake akachokapo inu kupita kumene kuja akuluakulu zakuonekerani. Ine nkhani yomwe ndabwera nayo musiku alero muno mu secret booth kuti anzathu so muna anzanga ena mutengerepo phunziro. Zikomo kwambiri, mukhale ndi tsiku lopambana.